Satto sattoti bhante vuccati. Kittāvatā nu kho bhante sattoti vuccati? Rūpe kho yo chando yo rāgo yā nandiyā taṇhā, tatra satto tatra visatto, tasmā sattoti vuccati. Vedanāya yo chando yo rāgo yā nandiyā taṇhā, tatra satto tatra visatto, tasmā sattoti vuccati. Saññāya yo chando yo rāgo yā nandiyā taṇhā, tatra satto tatra visatto, tasmā sattoti vuccati. Saṅkhāresu yo chando yo rāgo yā nandiyā taṇhā, tatra satto tatra visatto, tasmā sattoti vuccati. Viññāṇe yo chando yo rāgo yā nandiyā taṇhā, tatra satto tatra visatto, tasmā sattoti vuccati. Seyyathāpi kumārakā vā paṃsvāgārehi yāvakīvañca tesu paṃsvāgārakesu avigatarāgā honti avigatacchandā avigatapemā avigatapipāsā avigataparilāhā avigataṇhā. Tāvatāni paṃsvāgārakāni allīyanti kelāyanti danāyanti mamāyanti. Yato ca kho kumārakā vā tesu paṃsvāgārakesu vigatarāgā honti vigatachandā vigatapemā vigatapipāsā vigataparilāhā vigataṇhā. Atha kho tāni paṃsvāgārakāni hatthehi ca pādehi ca vikiranti vidhamanti viddhaṃsenti vikīlanikaṃ karonti. Evameva kho tumhepi rūpaṃ vikiratha vidhamatha viddhaṃsetha vikīlanikaṃ karotha, taṇhakkhayāya paṭipajjatha. Vedanaṃ vikiratha vidhamatha viddhaṃsetha vikīlanikaṃ karotha, taṇhakkhayāya paṭipajjatha. Saññaṃ vikiratha vidhamatha viddhaṃsetha vikīlanikaṃ karotha, taṇhakkhayāya paṭipajjatha. Saṅkhāre vikiratha vidhamatha viddhaṃsetha vikīlanikaṃ karotha, taṇhakkhayāya paṭipajjatha. Viññāṇaṃ vikiratha vidhamatha viddhaṃsetha vikīlanikaṃ karotha, taṇhakkhayāya paṭipajjatha. Taṇhakkhayo hi nibbānanti. Taṇhakkhayo hi nibbānanti. Taṇhakkhayo hi nibbānanti.